Uwa munani ntwarante uko umwaka utashe ni umunsi mpuzamakungu wahariwe abakenyezi. Uwu munsi Uburundi burifatanya n'amakungu mu kuwuhimbaza, ariko rero kugeza ubu ni umunsi uhimbazwa mu gihe abagabo isinzi bariko barataka ku mabi bakorerwa n'abakenyezi, haba mu ngo, mu kazi, mu ngendo n'ahandi. Mu byo twari tumenyereye yari amabi afatiye ku gitsina akorerwa abagabo mu ngo, ariko tukaba duherutse kumenya ko hariho ayandi mabi abagabo bakorerwa mu kazi canke mu ngendo, mu gihe nayo mu ngo ataratora umuti. Muri ayo hakaba harimwo abakenyezi bambara ubusa, bigatuma abagabo babangamirwa gusumba. Kuri iyi ncuro Uburundi bugiye guhimbaza uyo munsi, abagabo ntiborohewe na gato, aho ata munsi wokwijana umugabo adakubaguwe bimwe biboneka. Ibitigiri vy'abagabo batemagurwa, abicwa, abomorwa mu miryango no mu matungo yabo, ndetse n'abanyagwa urukomba amazi ivyabo bigahabwa abagore baguma biyongera. Biraboneka neza ko umenga abaja kubaka bamwe boba bagenda bafise umugambi wo kuba abatunzi biciye mu kugabuza amatungo babanje kwahukana. Mbere n'imiryango imwe imwe ukamenga irabigiramwo uruhara, kuko akenshi umenga kwahukana ni igikorwa c'iteka. Ariko rero ikibereye muri iki gihe ni uko amategeko yohinyanyurwa ku buryo akingira bose kumwe, mbere na cane cane abana. Kuri ivyo vyose ishirahamwe Abagabo mu Gahinda rirahagaritswe umutima nuko abagabo babandanya gutaka batagira igitabara, kuko amategeko ubwayo ataca avuga ku mabi akorerwa abagabo, kandi ari nayo menshi muri iki gihe. Turasaba ibi bikurikira: ubwa mbere, ko hoboneka itegeko canke hagahinyanyurwa amategeko ku buryo amabi akorerwa abagabo aja habona nk'ayandi kandi agahanwa kumwe. Ubwa kabiri, gukura mu mategeko ikijanye no kugaburira umugore n'umugabo amatungo abubakanye baronderanye, kuko bisahura umuryango bigahohotera n'abana, kuko bobo baheza bagaca basigara baragabangana tumwe duke dusigaye, kandi bakabaho nabi amatungo yobatunze yasahuwe. Ivyo kandi vyotuma imanza zo kwahukana zigabanuka mu masentare, kuko benshi bazitanguza kugira baronke uko biba ayo matungo. Ubwa gatatu, guhana kumwe abakoze icaha c'ubwicanyi gifatiye kw'ihohoterwa mu ngo, kuko biboneka ko iyo umugabo ari we yagiriwe n'icaha, ivyo bita kwigwanirira arico legitime de defense bitarabwa. Mbere ugasanga umugore amuhohotera avuga ko niyavyura agatwe ari nawe apfungwa, bikarangira umugabo ahohotewe kabiri mu rugo no mu butungane. Ubwa kane, turasaba dushimitse abakora amatohoza kwitondera gufata ingingo yo kuja gupfunga abagabo, kuko kenshi bapfungwa vy'agateganyo kandi vy'akarenganyo, atari bo ntandaro y'amatati. Ivyo bigatuma umugore yama ariko yihandagaza mu rugo,
kugira umugabo apfungwe maze nawe akore canke yigenza uko ashaka. Ubwa gatanu, abajejwe ibigo bijejwe ivy'agateka ka zina muntu n'ivy'abaraba ineza y'ingo n'imiryango ko bofata kumwe abagiranye amatati, kuko kenshi bidogerwa n'abagabo ko bashigikira abagore mu makosa kugira bake ububasha abagabo mu ngo, bikaba intandaro z'uko abagabo baca bahohoterwa. Ubugira gatandatu, kwihutisha gushira mu ngiro imanza ziba zacitse zirenganura abagabo no gukuraho ico cose gituma umukenyezi yahemutse mu muryango abamwo, bikemezwa na sentare gushikaho ibahukanisha ku makosa y'umugore ko yoca asubira iwabo canke ahandi yihitiyemwo, aho kwitwaza ngo arera abana nk'uko umenga se ntiyobarera ari nawe bazotorana, gutyo abana bahabwa indero yo mu muryango wabo bwite. Ubugira indwi, gukuraho ingingo ivuga ko umwana avukiye mu muryango aca yandikishwa n'umugabo kubera ari we ahari, kuko bimaze kugaragara ko mu biriko biratera kwicana hari n'amaraso yinjirana mu miryango atarayaho kubera gucana inyuma. Aho mbere gisigaye ari igitutsi gikomeretsa cyane abagabo kumva umugore ubwiwe akubwira ko abana wandikishije atari abawe, mbere bakanabagutwara wabatanze ko byinshi ngo ubakuze, harimwo n'ikiguzi c'ubuzima bwawe. Ubugira umunani, leta yo kwemeza umunsi wahariwe abagabo ikanabaha akaryo n'akanya ko guserura amabi bakorerwa kugira amenyekane yongera atuzwe. Ivyo vyotuma abayakorerwa baja habona bakanubahuka kuyavuga, maze bigatuma n'abayakora bikosora aho kuvyibikamwo bikarangira bibagizeko ingaruka. Tworangiza dushimira intwari zimwe na zimwe mu butungane no mu nyamiramabi ndetse no mu ntwaro bamaze gutahura ko abakenyezi benshi barementaniriza abagabo, maze imbere yo gufata ingingo bakabanza gushishoza, bigatuma abagabo benshi barenganurwa batararinda gupfungirwa ubusa.